namukela kambe ka Master Xitsonga Analyst channel. Yeah, of course, I'm going to comment update about Gagash and the Twins. Yeah, so ka siku ra munhu of course ra the 4th of May, as you can see, fika ni vona this post yi nga fika yi postiwa hi Timothy Kumu. I let that Gucci ta folded. Okay, I tell swona. So tani leswi mi swi vona kona i fika tsala ku peace my gents. A tagga Thomas Baloyi. Thomas Baloyi ani twin rin'wana. Thomas Baloyi loyi a nga ka far right ne. Thomas Baloyi lo. Then Timothy lo. A ni va tiva ngopfu la. Timothy lo anga kusuhana Gagash there, as you can see. And then a tsala ku Gagash municipality hinkwenu n'wi tiva, a tsala ku Khalanga production. So okay, so sho guys, lo sho ku lo akhe hi vonetela to tala ti images hi yona boss ya kona or hi to sponsor xa Gagash is this person here, hi yona sponsor xa Gagash, as you can see. So ku na meeting ma swi vona ngkwalana. This meeting was at Kara Lounge. The Kara Lounge la guys. This is Kara Lounge. Okay, na yi vona ndhawu let's Kara Lounge tshama ni ya mara ma swi to ku la le ka Master TV level, so it's Kara Lounge. Swo swi ti komba na ku ta va na some form of collaboration between the twins and very Khalanga Productions. If you can have a collaboration, come na ku do a Khalanga Production, e lo ku zameni ku make sure ku the twins ava sabotage event ya yena. Ku na va komisi the twins ku vala ku nda free event le Palms le. Arez wo nga tivi mara loko se ni langutisa mhaka leyi ni twi na ku loko se ni languta kahle hi ku vona ku se na lo i Khalanga i Baloyi straight ni vona ku na yena i ve rhongo ngopfu, because the twins a ku ri khale khe hi tiva event ya vona le Palms, right? Then kasi na yena i Khalanga, so Khalanga Baloyi na yena yi fika yi endla event ya yona hala tlhelo yi fika yi sabotage yi kha yi swi tiva ku ku na event ya va Khalanga hala kun'wana, yi fika yi sponsora Gagash ku ndliwa event. Se a redza ni twisisi a redza hayi mara sweswo mi ni to vula ku mhaka ya kahle swinene, mara I'm shocked ku Khalanga yi onhele Khalanga kuloni. Okay, and then from here hi fike hi vona another post yi nga postiwa hi Gebe wa Marimba. I ku ni vona na ku leyi kahle nyana image, I think ta yi tirhisa as a thumbnail this one. So hi yona na yi fika tsala swilo swin'we ku Gaza for Gaza, as you can see. So loko hi fika hi pfula swi vona ku a ku le ku hlekeleleni va right hinkwavo, loyi wa Khalanga Gagash loyi, Timothy wa for the Gucci loyi, and then on the side it's Thomas a kwini a Kara Lounge. So sweswo mi ni ngo vula ku mhaka kahle, mara hi le ka Master T swo boha ni fika ni swi vula ku swilo swi fambise ku yini. We are not best. Loko ku ri amazing subscribe, a ni ta kombela mi tleka subscribe.